Hake naro abohai video naimana nibaga hinke naro sasago sini kolas normo thana subagi tongo borok help khalaye ye joto miju borok he Podaman phayo no tare norok like Christian kong man kha ade hadumale obake hadukpa ram kisumo thani hadukpa samung khalai mane borok sini para Kailas Nagar phaye borok samung khayo borok ke songho team rok borok pal samung khalai tongo tabo ke naro naidi friend song hake naro abohai video naimana nibaga hinke naro subscribe khaina di an channel no te joton sara video update manani ke all notification khalai di ke borok ke Mizoram ni simi phaye aro samung khalai tongo sini para go sini Kailas Nagar thana subagi tongo borok help khalaye ye joto miju borok he Tripura bo tongo aro Tripura miju mix tongo abo ke master bo master che Ram Kishune joto borok jonghot khalai tongo bo ke koka gobang ma mankha Tripura kok borok naitung kong mankha Tokmo. Hello makan. Hey amamo, hey salukan. Hey salukan yang ke nagra. Amamo tangfal panlay. sero Sigla kupal kaham. Amamo. sikla kopal kaham kok sadi hadukpa kok sadi hadumale obake hadukpa Ram Kisumo thani hadukpa hadukpa lase ki jaga oke gijanok tanane bagai sita bai maphayo busuk fit ka nayo 60 13 meter. 12 meter. 12.5 meter. Bye bye. Sakat Tripura channel. Boro. Hey kachung as. Hey thang nai. Hey thang nai. Hey, sa phai nai do. Omayu. Shahrukh Khan hi thache mem yang lau Phone video ringo tangai to. thacharau puisi kok borok sakawa wanchabai Chung han dala ka pai ro. leng don leng ro lai ro ni đâu lên được đi đây rồi lai ro ye này thóc samung khai kya mai kha đã diện sửa con tính mua thì ra răm dầu nè podda phunani bai thain tongo eke o bagan hapungo sung thanai naro nai tongdi ke generator baljak eke sound box baljak kete bo borok tongo eke naro nai manai asu kosto khlaiye borok hororogo samung khlai tongo obahai video naro nai manani bagai ke naro ani channel subscribe khaiti please bujia ne boke no saimanai boke bini noke Monirampur ni Somesh no saimano joto sini nei bana cross pay bana
ke borok ka samung khlai tongo jena tat baljak naidi ke hapung kusu go borok tabo kosto onek kosto phana kosto hiya oi borok samung khlai tongo ke norok obahai norok nai tombi obahai borok busuk se samung kosto khlai phana kosto ungya hai ke ke borok ke kisam mune ka ke obo ke bo sound box ang baljak haifana bo painu hiye balela ka tabo ke paya pepeo ka no nai manai tebo tongo ke naro nai de tinio ke poda phunai chung khana ke baptisma program tongnai ke tinio ke list rok lanai je boro baptisma lanai ro ke naro ani channel bai budal tongnai naro ke obahai Christian ni sung je video mana traffic naro ne bagai ti phani bagai ang site tongo tebo naro obahai video naini magen ke tebo ani kaisa te channel tongo o channel subscribe khlaina din ro tebo ani o channel ro rojak tongo naro nai manai habung kusu go borok tabo kanai kosto ong de kosto ong jak boro haifana ongya sao na de angke to semne boro no light bokhe sini kok srumnai hi saka no nai manai khana khana ro khana khana jena tar baljak ke phencho nai toni narok narona phunai tebo poda phunjora go hake tabo nai toni chung tabo hatung kanai ke nor nai toni nai manai borok phaikya tabo poda phunani bagai hake tebo aro tongo sound box rok balaja hake asuk nai de boro oke kok sao ke tebo tongo aro dol tongo dol ke borok phailai tongo ke chungbo फाइदी जो तो पदा नानी नरक लाई क्रिस्टियान लानाय दे लानाय काहा मंजागो दे नरक पदा नानी फैयो बर खेलासि जाय थांका नाय मानाय तै बारो फाइ दङ ओजों ते फाइ दङ राकेश ओके विजय बर पदा नानी फाइ दङ तै बारो दङ ओजों बर पदा नानी फाइ दङ जतो Apa